Orta Asya'ya dayanıyor. Orta Asya'dır. Evet. Çağatay Türkçesinden gelme bir kelime. Güzel bir ebru olabilmesi için bir de fizik var, kimya var, geometri var, resim var, hepsini Türkistan, içine Buhara, alıyor. oralardan gelme. Tarihçesi de bu Orta Asya'da, hocamın buyurduğu gibi Çağatay'da, buyurduğu işte Türkmenistan, Semerkant, Buhara, Rey kentler, o mübarek şehirlerin olduğu yerde bulunmuş. Kesin olarak tarihi bilinmiyor ve soruyorlar. Bu kadar materyal kim yapmış, bir araya getirmiş ve bu şekilde oluşmuş? Biliyor musunuz? Bilemiyoruz. Hiçbir tarihten. Sadece bir şu anda Topkapı Sarayı Müzesi'nde Şebek Mehmet Efendi lakabıyla anılan tertibi Risale-i Ebri diye bir kitabı var. Onun haricinde pek şey olmamış. Bu şekilde ben Bu şey var ya, boya kökümüz de işte çok boyalar, kilimcilik, bilimcilik, halıcılık falan filan. Şimdi biz geldik Ebru'muzu güzel bir tarakla Ebru. Bu da tarağımız. İşte şimdi bazı arkadaşlar dediler ki eskiden köyde gül taraklarımız falan ona benziyor vesaire. Ebru'nun da bir tarağı var çünkü bu şekilde güzelce arıyoruz. Sık seyrek olabiliyor. Şimdi bu düz taraklı oldu. Bundan çok güzel kılarlar, eşarplar, kravatlar vesaire. Tekstilde de günümüzde kullanılıyor. Birçok malzeme üzerine uygulaması yapılıyor. Bunu ben istersen düz olarak da alabilirim. Fakat güzel bir şekil daha vermek istiyorum. Hani bir de fazla şekil. Bunu size Tamam inşallah hocam. Siz şekli... şimdi inşallah ikna oldunuz çünkü Ben ortasına bir lale atarım ama. İnne de lale. bu düz taraklı bele de alabilirim. İsterseniz bunu bele alalım. Düz taraklıyı da içini de şey yapalım. Buyurun. Ben yardımcı olayım. Kağıdı bomba yapıyoruz. Şöyle bu şekilde. Seni çekeceğim. Böyle de bir tane evet. Bu kadar. Şimdi ne yapıyoruz biz burada? Hava kabarcığı var mı yok mu? Nereden anlayacağız hava kabarcığını? Bir şekilde. Kendi biraz bombelen yani. Bu şekilde. Bizim güzel. Şuradan tutuyoruz. Hafif şuraya çektiğimiz zaman şuraya kalıyor. Harika. Süre. Gösterelim. Görsünü. Şöyle bir. Evet buradayız. Buradayız. Yalnız fotoğraflar şöyle. Alkışlar istiyoruz. Buradayız. Ama lale de yapacağım. Şimdi başkan yapsın bir tane. Böyle gene bomba yapıyoruz. Sayın Kaymakam'ın bıraktığı gibi bomba yapıyoruz kağıdı. Dört taraftan değil. Bir taraftan bırakıyoruz. Yavaş indirgelim. Bırak. Evet. Cemal. Şu başladı. Bakalım göreceğiz. Yazacak mı canım? Ha şöyle şuradan başka. Ben elim de titriyor. Sıyrarak. Sıyır. Kenarına sıyırıyoruz ki sıvımız tekrar teknemize içiyorsun, dışarı akmasın. Ve kağıt yüzeyleri kalıp da kuruduğu zaman tabaka oluşur. O tabaka da çatlamalara neden olur. Şöyle gönderiyoruz. Evet başkanım. Buradayız. Teşekkür ederiz. Gel.
Sıra başladı. Şöyle söylemiştir. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen güzel yapar. Bizde ta Orta Asyalardan gelen bir el sanatı olan Ebru için buraya kadar gelen Sayın Süleyman hocamız gerçekten mütevazi kişiliğiyle, örnek bir şahsiyetiyle her zaman başımızın üzerinde yeri vardır. 15 yıllık bir arkadaşlığımız, dostluğumuz bulunmaktadır. Her zaman için davetimize koşup gelen bu ikinci defa ilçemizi şereflendiren kişidir. Geldiği için kendilerine teşekkür ediyoruz. Ayrıca gelirken boş gelmemiş Sayın Kaymakamımıza hediyelerini takdim etmek üzere Süleyman Bey'e veriyoruz. Buyurun bakın. Estağfurullah, mahcup etmeyiz hocam. Yani biz teşekkür ediyoruz. Merak ettim. Buradayız. Semazen evvel resimle de uğraştığım için Buradayız efendim. siyah çizim, çini kalemle çizilmiştir. Şimdi şal ebru üzerine, bu tür ebru üzerine de bu amaçlı kullanılabilir. Bu havayı Hiç cam koyulmamış. Bu neden cam tutulmaz?